Isidingo zethu okokuqala, we need into ezifana ne-youth center. As you see apha emfuleni, okokuqala umfula udevelopa ngezindlu more than udevelopa ngezinto ezathi zakhe ebantwaneni, because xa uphuma apha emfuleni, as ubona apha, sine-high school apha now, but there is no facilities kweza high school zikhoyo now. We need izinto ke ezafana ne-youth center, whereby abantwana abaphuma esikolweni babe nayo indawo abanothi baphuhlise iingqondo zabo, bayeke i-drugs, Because it's too much drugs.